Uroe nyoe droeneuh mantong brok-brok akai, mantong teumeunak i rumoh. Dot mak, sipak peuratah, sipak aneuk buah, tom nyoe, tom jéh. Meukot-kot mak i rumoh. Ingat, watée maté singoh teukunci lidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Kaum muslimin, sidang pendengar dakwah nyang ulôn peumulia. Babandum jinéh pujoe geutanyoe puwoe keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah bak malam nyang murah raya nyoe mantong geubri keupada geutanyoe dua boh nikmat. Nyang dua boh nikmat nyoe hanjeuet tapeukon, harôh tapunyôh. Nyang teuh nikmat nyan, nikmat iman dan nikmat is. Juga Allah mantong geubri keupada geutanyoe lahé lah Nabi nyang geutanyoe cinta, lahé lah Nabi nyang geutanyoe cinta, dan lahé lah Nabi nyang geutanyoe idam-idamkan. Siapakah beliau? Beliau ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan beureukat lahé Nabi keunoe di ateueh rhueng donya Allah, maka diikutlah dua boh nikmat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga saban-saban sari geutanyoe meulakée, tanyoe berdoa kepada Allah, beugeupeutrok kepada Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, ulama mutaqaddimin, dan ulama-ulama yang muktabar, dan ulama-ulama yang mutaakhirin, dan ulama yang mantong na di ateueh rhueng donya Allah. Salam takzim kepada aneuk muda. Luar biasa cit neukalon aneuk muda bak malam nyang murah raya nyoe. Ubena ka lôn jak dakwah hana panggong lagée nyoe. Tapi aneuk muda bak malam nyoe berkompak bersatu padu luar biasa. Apabila aneuk muda na rot keu nyoe, meulasah nyoe akan jroh that. Nyoe apabila ureuëng tuha rot keu nyoe, meulasah nyoe kosong. Jeuet peugah sabe-sabe ju, pakon hana ureuëng jak u meulasah, ureuëng tuha dan. Nyoe roh ureuëng tuha, kon tapeugah ureuëng tuha hana gét. Nyoe neupeulheueh bak ureuëng tuha, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lhée goe gata phok meuninggai geuh. Ci aneuk muda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ideungoe lé sari, "Ya Allah, bang jalanan." Luar biasa. Nyan ipakat minah, na tajak u meulasah malam nyoe. Hai tajak peue hana, bang jal dari Malaysia bang geuwoe. Luar biasa. Tameulakée keukompan aneuk muda malam nyoe, Teungku. Lagée nyoe aneuk muda malam nyoe iduek, meunan kheueh bak majlis taklim beulagée nyoe. Na pakat aneuk muda? Beutôi. Lôn gampông tiga, luar biasa aneuk muda. Tepuk tangan sekali. Salam takzim kepada gurée-gurée lôn, Abon, Abi, Abati, Walid nyang ka berhadir pada malam nyang murah raya nyoe. Salam takzim kepada adik-adik lôn nyang ka trok, baik nyang inong ataupun nyang agam. Tameulakée bak Allah generasi-generasi nyoe singoh nyoe keuh lagée nyoe tapeugét acara dikalon lé aneuëk-aneuëk geutanyoe, bék sampai tanyoe tawoe bak Allah singoh acara-acara lagée nyoe rupa hana lé peuduek. Tapi deungon beureukat na tapeugét lagée nyoe, singoh aneuëk-aneuëk geutanyoe meutamah rayeuk lom ipeuduek. Salam takzim kepada Teungku Peterson. Dari bunoe hai mak ka deungoe dinan di Cong Balée, na tom pernah geubi kata penghormatan kepada Teungku Peterson? Hana kan? Hana. Tapi alhamdulillah bak malam nyoe, nyoe ka lôn bi. Alhamdulillah, miek mak cukup mangat tapeugah haba. Deungoe aneuk muda bacut. Nyoe cara mat miek bék inoe meudua. Peugah teuk miek hana gét, hana su. Nyan ban mat miek jih beusibak agam hai. Halo, weh kalon. Nyoe miek nyoe cukup mangat. Bék inoe peuduek sapat ngon miek droe nyoe hana su. Nyoe inoe mat miek nyoe, ho ka ureuëng thon. Kalon keunoe ilée, ho teubiet keunoe ilée. Kiban, ho neuh, bagah keunoe. Cepat bagah, neutôm lé acara, cepat, cepat. Ék keunoe. Neuék keunoe lé siat, bagah aju. Siat bagah. Inoe dong. Droe nyang po thon nyoe. Ya. Ha. Thon droe luar biasa. Luar biasa. Ha, beureuti, nyoe. Ya. Iya, nyoe apabila na acara-acara, thon beliau ucok. Ha, ban. Nyoe inoe cara mat miek. Nyoe, ka inoe kan? Kan sibak agam. Allahu Akbar. Allah. Salam takzim kepada seluruh jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Bak malam nyoe sigohlom panyang tapeugah haba, lôn peureulée lôn neuk tanyong bak mak-mak disinoe dan bak abi-abi. Mak, ka siab deungoe dakwah? Lapée that agoe. Sigoe teuk, ka siab deungoe dakwah? Ka. Lôn tanyong sagoe nyoe ilée. Malam nyoe peue poh tawoe dakwah? Ha, sagoe nyoe poh 12. Ucong balée jih peue poh tawoe dakwah? Ha, sagoe blah dih peue poh tawoe dakwah? Poh 3. Ha, sagoe nyoe peue poh tawoe dakwah? Poh 4. Neuduek droe nyoe ikeuhan. Droe neuh kok mangat neuduek keudroe neuh. Ilôn kudong inoe sampai poh 1. Janji malam nyoe ngon panitia poh 1 malam paléng. Siap? Ka. Malam nyoe hai mak nyang meutuwah, droe teungak-ngak peuraka teuduek ucong balée dan yub empat nyoe. Peue tujuan neujak keunoe? Ha, ci jaweueb sagoe nyoe ilée, peue tujuan? Peue tujuan jak bloe kacang? Ha, sagoe blah deh, blah noe ka lheueh jaweueb, hom. Blah nan peue tujuan neujak keunoe deungoe dakwah? Nak deungoe dakwah. Ha, keunoe deungoe dakwah. Keunoe sagoe nyoe, jak deungoe dak. Ha, na ganteng teungku? Sagoe blah deh lé, na ganteng. Na lagée heuet droeneuh. Kadangkala teungku dakwah malam nyoe raya panyang itam meubrewok bulée dada kadang. Tapi bak Teungku Mahmudi malam nyoe hana meubrewok, meujanggot tan. Lheueh ka abi mandum. Ka, tujuan nyang peurtama malam nyoe mak droeneuh neujak keunoe neujak deungoe dakwah. Ka siab neudeungoe? Ka, panitia deungoe beugét. Nyoe dari haba mimi geutanyoe, malam nyoe beliau ka siab deungoe dakwah. Nyoe apabila geuteubiet geujak woe, mat bak bajée, peuduek bak thot. Na siab? Siab? Luar biasa, Allahu Akbar. Ka. Ka deungoe beugét. Pasang bluetooth-mu. Nyang dara-dara, nyang na jilbab, buka bacut meunoe, aneuk deuh, ya, kuping, ya, kuping, kuping. Ka. Malam nyoe lé geutanyoe tajak keunoe tadeungoe ceuramah agama dalam memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang peurtama, peue tujuan geutanyoe tapeugét Maulid nyoe? Nyang peurtama, untuk mensyukuri nikmat Allah. Man kiban cara Teungku tasyukuri nikmat Allah? Dari bunoe uroe lé geutanyoe. Na nyang peurtama phon tasyukuri nikmat Allah deungon geutanyoe baca Al-Qur'an. Na baca Al-Qur'an bunoe? Ka nyoe na baca Al-Qur'an. Watée ék aneuk geutanyoe ban geuhôi lé pak protokol. Acara selanjutnya pembacaan kitab suci Al-Qur'an yang akan dibacakan oleh adinda kita. Kepada adinda kita kami persilahkan. Maka watée saat tabaca Al-Qur'an nyan untuk tapeugah tentang ayat-ayat yang bertentang dengan kelahiran Nabi Muhammad. Contoh, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Bunoe na ibaca lé aneuk geutanyoe. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nyan watée saat ibaca Al-Qur'an, itanyoe deungoe mandum. Ka, watée ureuëng baca Al-Qur'an geutanyoe tadeungoe mandum. Apabila geutanyoe ka tatem deungoe, insya Allah nyoe maulud geutanyoe nyoe kana di hadapan Allah ka sah, ka berarti di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, peue tujuan geutanyoe tapeugét maulud nyoe? Nyang keudua, berselawat kepada Nabi. Sang-sang ikeue mata geutanyoe sang-sang na Nabi. Watée taát takheun keunoe, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Kheun sigoe mandum. Ya Nabi, alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Nyan, beda watée ibeuet Al-Qur'an, deungoe mandum. Watée seulaweuet, kheun mandum. Na beda. Beda. Makanya watée ureuëng beuet bék peugah haba, watée seulaweuet beurayeuk. Nyang keulhée, peue tujuan geutanyoe tapeugét maulid nyoe? Takeunang sejarah-sejarah Nabi Muhammad yang mengangkat Nabi yang terbaik. Contoh, Bunda Aminah bak watée geumeungandong keu Nabi, nyan tieb-tieb buleuen trok arwah Nabi. Dalam lumpoe Aminah, bak buleuen nyang peurtama trok Nabi Adam. Soe Nabi Adam nyan? Halo? Nyang icong balée, soe Nabi Adam nyan? Apa lo ka lagée tatanyong bak manyét lagoe? Soe Nabi Adam nyan? Nabi Adam nek Nabi. Bak watée nyan geujak bak Bunda Aminah, "Aminah, bék yö-yö lé gata Aminah. Bayi nyang gata kandong Aminah, singoh taboh nan Muhammad. Bayi nyan panghulée alam, panghulée jin, dan segala nabi-nabi. Nyoe kheueh Nabi Muhammad, penutup segala nabi dan penutup segala rasul. Boh nan Nabi Muhammad." Nyan, Aminah bak watée geumandong trok arwah Nabi. Itanyoe bak watée tameungandong kon arwah Nabi trok, arwah Iblih. Bak malam phon buleuen peurtama itanyoe, "Wah, ya Aminah, bék yö-yö lé gata, aneuk gata singoh jeuet keu geuchik. Bék yö-yö lé gata, aneuk gata singoh jeuet keu pancuri." Beda ngon Aminah. Nyang keudua, keuleubihan lom bak Bunda Aminah. Bunda Aminah hana hawa sapeue, mak. Droeneuh na hawa? Dijaweueb lé, nyoe lôn tanyong bak ureueng inong lé Abi Saad. Nyoe gohlom main, baru pemanasan ilée. Ibu-ibu watée meungandong na hawa sapeue? Beurayeuk hai. Na hawa sapeue? Bunda Aminah hana hawa sapeue. Bunda Aminah hana ngidam. Trok geutanyoe, trok bak tanoh jak hawa teuh. Nyoe kan? Nyan kon hawa tanyoe, tapi hawa bayi nyang na dalam kandungan. Maka mak tanyoe lakoe-lakoe, apabila peurumoh tanyoe bai kheun abang, nak pot boh amplam bak ujong cabeueng saboh, nyang payah ék. Hai mak, nyoe roh meuseulat tanyoe agam, nyoe roh peurumoh tanyoe ikheun, "Abang, nak pot boh amplam bak ujong cabeueng nyang mirah jih awak." Ék tatem ék, abang? Jaweueb ilée, "Ék neutem ék." Nyoe hana tem ék, peurumoh droeneuh aneuk lahé singoh, ban lahé aneuk singoh, bai jak lé nyoe meurôh-rôh babah jih. Pakon rôh-rôh babah? Hana tapeuturot masa dalam kandungan. Itu yang pertama, Bunda Aminah hana hawa sapeue. Yang kedua, Bunda Aminah hana ngidam. Yang kedua, Bunda Aminah lé gobnyan meutamah tari. Kon lagée tanyoe, buleuen peurtama ka hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée meubarô nyata. Itanyoe, buleuen peurtama lagée burông tok-tok hi ateueh. Ôk nyambe teungku lagée deni pelet hi ateueh kuto. Tapi Bunda Aminah cukup tari teungku, cukup wangi. Pakon? Karena na nur Nabi Muhammad dalam kandungan, luar biasa. Makanya keuh tujuan lé geutanyoe taingat kiban keuh cerita masa Nabi geutanyoe di dalam kandungan. Luar biasa mak nyang meutuwah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mak, dikala geutanyoe singoh, Nabi Muhammad ureuëng nyang paleng that sibok singoh. Óh na tingkatan sibok teungku. Sibok-sibok geutanyoe lam donya uroe nyoe, paleng that sibok ureuëng jak cok péng BLT, keu nyoe kan? Nyoe kan? Nyan nyoe péng BLT teungku cukup brat sibok teuh. Geujok bagah ju, wap, trok keunan, geukheun bak lakoe. Hai, ho KTP bunoe? Hai bunoe inoe saja, inoe peuduek. Oh ma, bit-bit peugah bak gata bunoe. Nyoe ipak hai péng BLT nyoe hana tacok uroe nyoe, hana meurumpok lé. Nyan sibok-sibok geutanyoe. Tapi sibok Nabi geutanyoe mak luar biasa. Di padang mahsyar teungku singoh, meukumpol mandum manusia-manusia singoh. Lakoe na inan, peurumoh na inan, aneuk na inan, malaikat teungku, nabi, ubena mandum meutumpok inan. Peue treuk pike, pike keudroe, hana pike. Seorang anak plueng daripada ayah, seorang ayah plueng daripada peurumoh, seorang peurumoh plueng daripada suami. Hana soe, tapi Nabi geutanyoe geujak tulông geutanyoe singoh mak di padang mahsyar. Bak watée nyan geubeudôh Nabi teungku, geusujud di hadapan Allah. Geukheun lé Allah, "Muhammad, beudôh, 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 beudôh Muhammad." Bak watée nyan geubeudôh Nabi, geucunggok Nabi, geukheun bak Nabi, "Muhammad, uroe nyoe peue treuk gata lakée Muhammad?" "Ya Allah, nyoe deungon izin Droeneuh ya Allah, Nabi ya Allah, lôn uroe nyoe ya Allah, beujeuet lôn peujieb ie krueng Kal Kausar keupada umat-umat lôn bandum di sinoe." Bak watée nyan geukalon mak nyang meutuwah, umat Nabi Muhammad rupa bui mandum. Pakon rupa bui? Han ilée geuti umat Muhammad dalam nuraka Allah sigohlom geurubah rupa bui. Pakon? Karena bak wajah geutanyoe nan na Nabi Muhammad. Kalon keunoe. Nyang peurtama, nyoe mim peurtama, DHO. Nyoe kalon. Nyoe dho geutanyoe, nyoe mim peurtama. Nyang keudua dari alis sampai trok keunoe. Nyoe dari alis bulée mata ibu-ibu, ha. Nyoe ha. Nyang keulhée mim, nyang keunyoe dal. Maka watée tatuléh Muhammad. Nyang keudua dari ulée geutanyoe, nyan mim peurtama. Dari geutik geutanyoe, nyan ha. Zubur geutanyoe, nyan mim nyang keudua. Gaki geutanyoe watée taéh bunoe, watée taéh, hi nan Muhammad. Bak watée nyan geukheun bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn, ya Allah, lôn peujieb ié keu umat lôn." Bak watée nyan geukheun lé malaikat, "Hai malaikat, cok siat ubena umat-umat Nabi Muhammad, peudong di sampéng Nabi." Bak watée nyan geujak Nabi teungku geukalon lam nuraka. Bak watée nyan geukalon teuk, geupeujieb teuk ié 10 miliar droe ureuëng teungku. Jak, watée geukalon Nabi, "Ya masya Allah, umat lôn ka abéh leumbam bak badan, umat lôn ka abéh keunong palée, umat lôn ka abéh leumbam mandum. Pakon? Keunong apui nuraka dan keunong palée daripada malaikat." Bak watée nyan geupeujieb ié lé Nabi teungku. Bak watée geupeujieb ié lé Nabi, geudeungoe lé Nabi bahwa umat Nabi Muhammad mantong na lam nuraka, geusujut lom Nabi, "Ya Allah, Muhammad, beudôh Muhammad, putra gata lakée uroe nyoe Muhammad, lôn akan lôn bi, ya Allah. Neupeutamong umat lôn, ya Allah, nyang na iman ubé aneuëk keurekén." Bak watée nyan Nabi geujak lom teungku geujak sut geutanyoe lam nuraka nyang na iman ubé aneuëk keurekén. Bak watée nyan ka lheueh geupeutamong nyang na iman ubé aneuëk keurekén tamong lam syeuruga Allah. Geudeungoe lom lé Nabi, bak watée nyan na lom umat mantong dalam nuraka Allah, tiba-tiba Nabi geusujut lom di hadapan Allah. Bak watée nyan geukheun, "Muhammad, beudôh Muhammad, putra gata lakée uroe nyoe." "Ya Allah, lôn uroe nyoe, ya Allah, peureunah neupeugah lé Droeneuh, ya Allah, lôn uroe nyoe, ya Allah, peureulée umat lôn, ya Allah, nyang na iman lam até jih, ya Allah, nyang ubé aneuëk jagong." Maka mak nyang na iman geutanyoe ubé aneuëk jagong singoh akan geujak cok lé Nabi geutanyoe. Maka geupeutamong nyang na iman ubé aneuëk jagong. Bak watée nyan geuteupeue lé Nabi, Nabi Muhammad geuteupeue lom bahwa na umat lom gobnyan lam nuraka Allah, geusujut lom Nabi. Bak watée nyan geukheun bak Allah, "Ya Allah, ya Muhammad, beudôh, beudôh, putra gata lakée lom Muhammad, lôn akan lôn bi. Ya Allah, neupeutamong umat lôn, ya Allah, lam syeuruga, ya Allah, nyang na iman ubé segumpal dzarrah nyang ubé tét nyan." Maka geucok lom umat Nabi Muhammad geupeutamong lom lam syeuruga. Bak watée nyan Nabi Muhammad geuteupeue lom bahwa na umat gobnyan mantong na lam nuraka Allah, lheueh nyan geusujut lom. Bak watée geusujut nyan, "Ya Allah Muhammad, beudôh, beudôh Muhammad, beudôh, putra gata lakée. Ya Allah, neupeutamong umat lôn, ya Allah. Walau jih hana lam até, walau jih hana iman lam dada, tapi watée jih iwoe bak Allah, iteumé kheun kalimah la ilaha illallah." Maka bak watée nyan nyang teumé kheun kalimah la ilaha illallah geucok lé Nabi geupeutamong lam syeuruga. Maka sungguh mulia geutanyoe bak malam nyoe, tatem duek geutanyoe nyoe teumpat abi-abi, aneuk muda dan mimi nyang meutuwah. Tujuannya apa? Nyoe keuh peureulée syafaat bak Rasulullah. Hai mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Khauri Maulud nyoe beda that ureuëng agam ngon ureuëng inong. Ureuëng inong cukup jai phala, beda ngon ureuëng agam. Ci neukalon lôn peugah ureuëng inong pakon le phala ngon ureuëng agam. Ureuëng inong dua uroe teuk keuneuk Maulud nyan ka siap. Geubeudôh teuk ureuëng inong geucok pena saboh, ha, geucok pena, ha, geucok pena. Lheueh geucok pena, geucok ôn buku sikrek. Ha, geutuléh saka 2 on. Nyan ureuëng inong, abi. Lada 2 on. Capli mirah ngon capli putéh sikilo. Lheueh nyan manok dua boh, manok tinggi-tinggi saboh dan manok gampông saboh. Nan teupeu manok tinggi-tinggi? Hai manok tinggi-tinggi, manok potong. Ci neukalon manok potong, manok potong watée tajak u pasai takheun bak ureuëng meukat, padub yum manok nyan? Ipeugah 80 ribée. Watée itarek teungku, rhot bak binéh ureuëng meukat meunoe manok nyan, hai pliwong. Tinggi-tinggi. Tapi watée takheun padub yum manok nyan, nyan manok gampông nyan 180 ribée. Nyan nyoe rhot di sampéng awak meukat manok kolor-kolor tinggai bak ilée. Maka watée ka lheueh tuléh jak ureuëng inong ci neukalon ya, lheueh geutuléh. Ya, lheueh trok lheueh tuléh, geuhôi tilakoe geuh. Abang, abang teungku teungoh ilikot, teungoh peulop-peulop-peulop manok ilepai. Bajée tan pruet ka lagée tong jakeuet pruet. Keunong iluu puntông, nyang tapike si ureuëng kaya, padahai lagée Cina bloe bing hi geuh. Ibeudôh lakoe ijak, "Ada apa sayang?" Abang, beulanja siat, adék ka hék. Hai, iroe ku nyoe masalah beulanja keuh han kutem jak, kajak ngon Minah mantong. Nyan pasti lakoe Minah han item jak nyan. Oh, ka keuh model lagèe nyan, beudôh teuh Kak Ni, Kak Nah beurangkat teungku. Pat pasai nyoe, Mak? Ah, keudè Amplah. Nyan trok keudè Amplah, tram trok keunan. Nyan bajèe sit ka na. Ureueng inong keunong bajèe mirah, jih seupadu lah. Nyan keunong bajèe mirah, lip mirah, ôk warna mirah, tah warna mirah, silop tingkot warna mirah. Nyan na tah cèk saboh. Nyan tah cèk teungku, asoe hana dalam, bakong dalam. Ci neupeuriksa watèe. Beudôh trok keunan, nyan watèe trok keunan bak teumpat meukat deuh geukalon bawang. Trok bak bawang keunan, geucok bawang, geupiléh sineuk-neuk. Trap geupiléh bawang sineuk-neuk, sineuk-neuk geupiléh bawang, geupasoe lam plastik. Geukheun bak awak meukat, "Ci timang siat, ka trok 2 kilo, gohlom meukat 2 on teuk." Boh silom. Lheueh geutrok bawang ka na 1 kilo, geuphot bak boh tomat teungku na meusijeum inan. Nyan model ureueng inong beulanja, i kamoe agam simpel. Meunan cok keureutah nyan beurangkat ju tron Honda, hum, wop, wop, trok nan. Trok bak teumpat nyan peudong Honda, tram, sipak Honda, hu, nyoe hana kadang kutrom. Model Honda beda-beda jih. Na nyang model Honda ban tapuka cagak, rap, tapeutreun göt. Na nyang model Honda teungku hana watèe tapeumaté hék that. Ban peumaté model meunoe peumaté Honda. Nyoe na inoe. Alhamdulillah. Na contoh. Contoh meunoe Honda. Wop, pak maté. Man ci neukira keudroe neuh, meuseu cok trok bak binéh pasal nyang kawa ramé. Gah Honda, na hi preman, meuseu lagèe Abi jak beulanja geuh nyan. Meuseu Abi keunong Honda teungku knalpot blong. Model peumaté, model cangkok kawat. Bang geugah sigoe, ikeue kawa ramé. Wap ikak mai sampéng. Acah! Teukeupak geuh, pakon? Wap, plak, maté. Trok teukeunang tanyong. Hai, nyoe ka boh beuh mandum, ubena nyang teutuléh bak keureutah nyoe ka boh mandum. Nyoe lôn kuwoe kuajok kupi espresso beukaleuh, na ka deungoe, ikheun lé awak meukat. Siap, Pak. Siap. Nyan neukalon. Beda that ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong teungku luar biasa pahala geubri lé Allah Taala. Nyan trok droeneuh mak lheueh neubeulanja, woe trok rumoh bunoe keunong bajèe warna mirah, behel mirah, tah warna mirah, lheueh nyan, silop warna mirah, trok rumoh. Beurubah ju, bajèe daster. Ka beurubah keu bajèe daster, bajèe daster. Ha, nyoe watèe tateukui hai mak nyang meutuwah keunoe, nyoe blah noe busot. Nyoe bulèe geutik grop-grop di dalam. Sabab meunoe lôn peugah, ureueng inong jinoe subur-subur that bulèe geutik ngon ureueng inong awai. Pakon teungku? Karena ureueng inong jinoe serba canggih. Ureueng inong awai ci neukalon teungku reutak-reutak mak tanyoe. Nyang pat nyang duek bak binéh tiang nyan, ha. Ha, ci neukalon, nyang pat bak binéh tiang nyan. Ureueng awai watèe geuwoe lheueh jak beulanja, nyan gobnyan na batèe mupéh, nyang ubé noe batèe mupéh. Aneuk bebe boh pha tanyoe. Nyan. Nyan watèe nyan geucok capli geupeuduek trap geugiléng, ha. Nyan, puam. Bulèe geutik putôh sikrek-krek. Puam. Putôh sikrek-krek. Nyan. Ureueng inong jinoe cukôp mangat, woe rumoh, tinggai peugah bak abang, "Abang, dispenser sudah rusak." Ibloe lé abang tinggai tikée tinggai. Cok lada, cok bawang boh keunan. Pri. Rrrr. Nyan, neukalon. Bulèe geutik keumang. Pakon serba ka canggih geutanyoe uroe nyoe. Mangat that. Ci nak peuriksa, trok woe rumoh, ci peuriksa peurumoh droe maséng-maséng. Ui, kah bulèe geutik ubé teungku na keumang uroe nyoe. Bang, oh, ma nyan uap canggih nyan. Maka alhamdulillah, luar biasa tanyoe ureueng inong teungku. Putra teuma lé geutanyoe tujuan lé geubri pahala lagèe nyan. Maka ureueng inong nyoe teungku beuleu-leu khauri mau. Ah, bunoe padub boh rantang keunoe. Pak Geuchik. Oh, Pak Geuchik kah? Ah. Ci neukalon. Padub boh rantang bunoe droeneuh, Mak? Neujaweueb hai. Malam nyoe dakwah tanya-tanya meunoe. Kiban, kiban, kiban. Ha, padub boh rantang droeneuh? Neujaweueb laju. Ha? Lhèe boh rantang. Beutôi Pak Geuchik, lhèe boh rantang bunoe. Beutôi. Ha, keudeh sagoe jih padub boh rantang. Uma luar biasa beutôi hana ôk inoe, nyoe basa geutanyoe tapeugah hana ôk, hana sulet. Pakon? Bak rumoh Pak Geuchik bunoe lôn pajoh, luar biasa si unta, si kaméng. Ilôn sampéng gurée lôn duek bunoe luar biasa cukup mangat. Geukheun lé gurée, tamah gurée. Ai tapajoh lé nyoe keumoe. Mangat that. Bi ôk tapajoh, leuzat that-that. Maka tameulakée bak Allah, bunda-bunda di sinoe, deungon beureukat geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, geutanyoe singoh beumeurumpok syafaat, beumeurumpok sajan na. Na galak neumak meurumpok sajan Nabi? Mak, sigoe teuk na galak meurumpok sajan Nabi? Galak. Nan Nabi soe nan, mak? Nabi Muhammad. Sagoe blaih noe, soe nan Nabi? Ha? Blaih noe soe nan Nabi? Muhammad, ka. I gampông droen padub boh nan Nabi nyang ka neutusoe? Nyoe gohlom ilée tapeugah haba keu laén, lé tapeugah nyoe lé siat. Ha. Padub boh nan nyang ka lheueh geupeugah lé gurée droeneuh, padub boh? Hakabat nyoe malam nyoe geutanyoe berbicara tentang kelahiran Nabi. Yang pertama nan Nabi Muhammad, Muhammad. Ka teuingat neuh? Ka. Yang kedua nan Nabi Muhammad Ahmed. Ahmad. Yang keulhée nan Nabi Muhammad ka Talib. Ya, nyang keulhée nan Nabi Muhammad Taha. Nan nyang keupeuet Yasin. Hai, ék neupatéh nan Nabi Muhammad Taha ngon Yasin? Sini seulaweuet, nai seulaweuet bunoe. Salatullah. Ikheun. Ulang, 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 ulang. Salatullah. Ala Taha. Nyan. Taha rasulnya Allah. Salatullah. Ala Yasin. Nah, Yasin juga rasulnya Allah. Saboh teuk Nabi Muhammad pernah geulakab Abu Kasim. Soe Abu Kasim nyoe? Nabi Muhammad geuboh nan aneuk geuh. Nyan sagoe blaih noe, padub droe nan aneuk Nabi? Padub droe? Oh, tujoh. Satu, dua, tiga. Anak-anak Nabi. Pertama, nyan, aneuk droeneuh ka jeuet cima tiga. Ha, aneuk droeneuh ka jeuet hana rugoe geupeugét lomba bunoe nyoe kan. Ha, anak-anak Nabi ka na tujoh orang ka lheueh jatuh jih. Ka, simak sigoe ilée. Ha, ci keunoe sigoe, kuampôn cilôh sigoe keunoe ibu-ibu, ha, empat. Luar biasa lagée Ibu Pertiwi. Ha, ka. Coba, bék malée teumak ngon aneuk teuh. Ha, coba anak-anak Nabi ilée phon. Satu, dua, tiga. Cong balée, kompak. Anak-anak Nabi. Tiga laki-laki, empat perempuan. Beurayeuk. Ya, luar biasa. Tepuk tangan sekali. Ya, keunoe yup nyoe. Ya, anak-anak Nabi. Tiga laki-laki, empat perempuan. Ka, luar biasa. Nyoe lôn tanyong bak Abi di nyoe. Sambong Abi beuh. Neubèk talo teuh. Siap kan? Ureueng inong ka lheueh tanyong bak Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Keuchik. Wadduha. Luar biasa, Pak Keuchik, tepuk tangan. Oke, ubena ka lôn jak dakwah, Pak Keuchik droeneuh malam nyoe jeuet geujaweueb. Luar biasa. Pak Keuchik, jak keunoe. Tiga tu, luar biasa. Ka. Ci neukalon mak, lôn kalon lôn tre nyoe siat lé, siat nyoe, gohlom, ya, siat. Lôn kalon bak aneuk droeneuh empat. Ha, empat. Ka, sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Nan deungoe, nan deungoe, nan deungoe. Ha, saboh teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Oh, ma luar biasa. Ha, cong balée jih. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Hai Teungku, ilôn nyoe keu ureueng tuha, kok payah-payah neubi, nyoe keu aneuk miet kok mangat-mangat. Buka nyang mangat, deungoe beugöt. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Oh ma, Pak Geuchik, luar biasa, carông mandum gampông nyoe. Berarti nan anak Nabi, Nabi Muhammad pernah geulakab nan Abu, pakon geulakab nan Abu Kasim? Nabi Muhammad geuboh nan aneuk geuh Kasim. Luar biasa. Mak nyang meutuwah, ureueng nyang han meurumpok ngon Nabi singoh. Nyoe bèk na duek-duek malam nyoe. Teukalon na roh droeneuh. Ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh na lhèe droe manusia. Nyang peurtama, ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh. Toe-toe, ureueng nyang teuga teumeunak, nan teumeunak. Ha, lakoe na teumeunak. Nah, peue hana iwoe peurumoh, ho? Puam. Hai. Lakoe Teungku na model lhèe macam. Peurumoh na model lhèe macam. Peurumoh nyang peurtama model leumbut. Peurumoh keudua model kreueh siangén. Peurumoh nyang keulhèe hana sapu-sapu nyang. Lakoe model peurtama model kreueh. Lakoe nyang keudua model standar, lakoe model keulhèe leupie. Bai woe lakoe rab Teungku bai woe. Wop, wop, woi! Nyan nyoe roh peurumoh model kreueh. Prah! Nyan lakoe kreueh, inong kreueh, geurok keuratée ju. Hiya! Ka Jet Li ju. Ya maaf bagi sirat gurée-gurée. Iji dakwah model meunoe ji, nyoe tapeugah ji teungeut geuh. Peue lôn peugah, nyoe roh lakoe model-model lagée nyan, ngon peurumoh model lagée nyan, nyan hana peue harab. Walau droeneuh na ibadah, walau droeneuh na haji le that, tapi nyoe teuga teumeunak Teungku, nyan hana peue harab, han meurumpok ngon Nabi. Na yo neuh. Mulai enteuk bék lé teumeunak. Pak Geuchik data, soe rumoh nyang teuga-teuga teumeunak. Nyoe teuga-teuga teumeunak, péng BLT bék jok. Na beukat. Nyan, peue lôn peugah mak, nyang teuga teumeunak nyan hana meurumpok ngon Nabi. Itu yang pertama. Yang kedua, nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh, orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Na durhaka ngon mak ureueng. Ha, icong balée nyan mantong mak nyang tuha-tuha. Mantong. Lakée rida bak mak. Uroe nyoe takalon mak geutanyoe Teungku cok kalon nyang tuha-tuha apa, ci peuriksa bak jaroe keu putra-putra geuikat nyoe. Keret bak jaroe. Keret bak jaroe Teungku. Itanyoe, Dewi Teungku 15 manyam meuh. Mak keret Teungku dari phon geupeukawen tanyoe, keret nyan ka meugeuratan keret. Sayang keu mak, lakée rida bak mak. Hai. Apabila geutanyoe durhaka kepada kedua orang tuanya, kiban nyang sakét até mak meunan geutanyoe akan teurasa teungoh. Lôn peugah, jameun bak watée nyan hai mak nyang meutuwah, na saboh keuluwarga, seubatang kara. Makna seubatang kara, hana leumo, hana kaméng, hana itangen, brat that gasien. Tiba-tiba bak watée nyan woe bak Allah seorang suami. Aneuk dalam kandongan mantong 2 buleuen. Tiba-tiba bak watée nyan geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka woe bak Allah Teungku Pulan bin Teungku Pulen. Ka geutanyoe bandum gampông nyoe tajak fardukan kifayah. Lheueh malam pertama, malam kedua, malam nyang keulhèe, dan malam nyang keupeuet Teungku nyang meutuwah, ummi nyan tinggal sendiri dengan buah hati dalam kandungan. Bak watée nyan geukheun bak aneuk-aneuk, Walau ayah hana lé aneuk, teutap mak singoh dikala gata ka lahé aneuk, singoh mak akan jok bak peundidikan nyang leubeh rayeuk. Tiba-tiba, uroe nyan Teungku nyang meutuwah, aneuk manyak nyan keunong peunyakét seutrep. Mublek-blek aneuk mata. Tiba-tiba geucok aneuk manyak nyan geujak mé bak dokto. Watée trok keudeh bak dokto, aneuk péng hana. Kareuna buet siuroe-siuroe mi nyang meutuwah geujak tupah bak blang gob sagai. Meurumpok péng sikhan uroe Teungku tatupah, meurumpok péng 50 ribée Teungku. Hana geupajoh keudroe, bék ilée aneuk geuneuk bloe susu. Meukeudroe geuh hana 50 ribée. Kiban kheueh geujak mé bak dokto. Bak watée nyan trok keudeh, geumé, ék geupike lé, kareuna ka mublek-blek aneuk mata, trok keudeh bak dokto. Watée trok keudeh bak dokto, "Pak Dok, mohon bantuan, Pak Dok. Nyoe aneuk lôn, Pak Dok, kok brat sakét, Pak Dok." Ka kheueh ipeugah teuk, "Nyoe aneuk droeneuh keunong darah manyang, keunong peunyakét, nyoe aneuk droeneuh akan buta." Ya Allah, geucok aneuk manyak nyan Teungku geupuwoe keudeh u rumoh. Bak watée trok keudeh u rumoh, geukalon ka mublek-blek aneuk mata, buta lah. Bak watée nyan geupeugét-peugét jaroe hana deuh, seraya berkata kepada Allah, "Ya Allah, ya Allah, hana lé cara laén, ya Allah. Awai that neucok pandangan aneuk lôn, ya Allah. Neubi idin, ya Allah, mata nyoe, ya Allah. Neubi idin mata nyoe, ya Allah, lôn curok bak mata aneuk lôn. Bék sampai aneuk lôn singoh, ya Allah, malée ngon keurabat-keurabat singoh, ya Allah." Neubi idin geucok Teungku sikin, geucungke aneuk mata, rab geucungke, geupasoe bak mata aneuk. Bak watée nyan aneuk nyan Teungku puléh mata jih, mak dalam keuadaan ka buta. Tiba-tiba bak watée nyan aneuk nyan rayeuk, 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 jok bak sikula SD. Bak watée trok bak rumoh sikula SD, tiba-tiba bak uroe nyang peurtama, ureuëng syik laén tamong jak ngon moto Pajero. Ureuëng syik laén jak ngon moto Fortuner. Ureuëng syik laén Teungku jak ngon moto Rush. Ureuëng syik nyan geusese ngon tungkat Teungku bak binéh pageue gob. Geusese, geusese hana soe tulông. Kareuna gobnyan sidroe ureuëng gasien, hina bak pandangan manusia, tapi hana hina bak pandangan Allah. Bak watée nyan geumat-mat pageue sampoe trok keunan. Ikalon teuk lé aneuk-aneuk laén nyang ubé-bé nan. Ikalon, "Hai, nyan soe nyang buta nyan?" "Nyan mak lôn." "Hai, mak kah? Uroe nyan geujak gampông lôn, jak mita seudeukah, tapi mak kah hana soe peureumeun, mak kah hana soe kalon." Rupanya mubrok rot ie mata. "Ya Allah, mak lôn kok jai ureuëng ngejek, mak lôn cukôp jai ureuëng ngejek." Icok jaroe mak i Teungku, imat ipuwoe keudeh u rumoh. Bak watée trok keunan ikheun itunyok bak mata mak, "Hai mak, mulai uroe nyoe droeneuh bék lé na saweue-saweue lôn bak rumoh sikula." Na deungoe? Sigoe teuk, "Hai mak, bék lé na saweue-saweue lôn bak rumoh sikula." Na deungoe? Geutôb babah lé mak, "Aneuk, gata ka rayeuk neuk, gata ka rayeuk neuk." Han roh geupeugah, "Mata kah aneuk, mata mak," han geupeugah. Ka kheueh teupaksa di aneuk nyan jak sikula, jak sikula sampoe tamat SMA, lheueh nyan ibungkôh tah, icok bajée pasoe lam tah, ibeurangkat ikheun bak mak, "Mak, mulai uroe nyoe, mulai detik nyoe, tanyoe hana lé hubungan dua teuma. Mulai jeuem nyoe mak, tanyoe hana lé hubungan dua. Droeneuh mak, bék neuanggab lôn sibagai aneuk, droeneuh bék neusaweue-saweue lôn." Ka kheueh teupaksa mubrok-brok rot ie mata mak nyan. Ka kheueh mak nyan seulalu berdoa, "Ya Allah, walau jih lagée nyan, ya Allah, ngon lôn, neubi keu aneuk lôn, ya Allah, neupuka até jih, ya Allah, neupuka até jih, ya Allah." Maka ibeurangkat aneuk manyak. Singkat cerita, sampoe aneuk nyan hai mak nyang meutuwah berhasil jeuet keu peujabat. Bak watée ka jeuet keu peujabat rumoh ubé raya. Bak watée nyan geuteupeue lé mak aneuk beurada di kota. Teupaksa ureuëng inong nyan Teungku, putra keusukaan aneuk, "Hai mak, tanyoe keusukaan aneuk tateupeue, meuseu aneuk tanyoe ipajoh boh manok. Tateupeue tacroh keu aneuk." Tiba-tiba geutrok manok saboh hai mak nyang meutuwah, geutagun geuintat keu aneuk keudeh u kota. Bak watée trok keudeh u kota, ban trok keunan aneuk manyak ubé nan mak nyang meutuwah teungoh meu'en-meu'en moto keudroe, aneuk daripada aneuk gobnyan bunoe. Tiba-tiba geubi saleuem, "Assalamualaikum." Ipuka lé aneuk nyang ubit ubé nan. Krak. "Orang buta! Orang buta!" Iplueng bak ayah jih. "Ayah, orang buta, orang gila, orang gila." Teubiet ayah ubé dia brang-brang nan. Bai buka pintoe, ruap. "Mana orang buta?" "Kan ka lôn peugah bak droeneuh, I gampông droeneuh keuneuk seumalée lôn, sampoe u kota keunoe nak seumalée lôn. Beudôh peuta, aneuk. Lôn uroe nyoe aneuk, kujak keunoe aneuk. Kon kulakée breuh saboh sak bak kah aneuk. Aneuk, lôn kujak keunoe bak kah uroe nyoe aneuk. Kon kulakée péng 200 ribée aneuk. Tapi uroe nyoe aneuk, lôn jak bak gata, keuneuk kalon wajah kah aneuk nyang begitu ganteng. Hia. Ka kheueh dikala watée nyan Dimia geukheun sikrek, "Aneuk, beutaingat aneuk, walau kah uroe nyoe aneuk talét lôn, walau kah uroe nyoe tahina lôn, tapi beugata ingat aneuk, saboh-saboh saát singoh kah akan teurasa kiban nyang sakét até lôn, kah akan teurasa ingat aneuk." Ka kheueh bak watée nyan geucok rantang hai mak nyang meutuwah deungon mata ka buta. Geusese, geusese, geujak woe. Bak watée trok keudeh u rumoh, geucok surat siôn, geutuléh isi surat, "Wahai anakku, gata aneuk ka rayeuk. Aneuk, beutateupeue lé gata, lôn uroe nyoe aneuk lôn jak bak gata aneuk kon kulakée breuh saboh sak. Lôn jak bak gata aneuk kon kulakée péng 200 ribée bak kah aneuk. Tapi lôn jak bak gata uroe nyoe aneuk beutateupeue, lôn kana cinta rindu keupada gata aneuk." Geutuléh, geutuléh rakyuk aneuk, "Beutateupeue hai aneuk, mata kah nyang gata pakék mata mak. Mata kah nyang gata pakék mata mak. Aneuk, bak watée gata, bak rot mantong ubeuet gata aneuk, umu gata 2 buleuen aneuk, mak jak tupah lam blang gob. Dikala bak watée nyan mak han ék lé jak tupah lam blang gob, jak meugadée rata-rata keudée gob, han ék lé jak meugadée rata-rata keudée gob. Tiba-tiba bak watée nyan mak seumeurah bak rumoh ureuëng kaya. Bak watée nyan gata hai aneuk, han geubi peutamong lam rumoh, iyup i luwa iyup peuduek bak pintoe. Pakon? Bék sampoe reuloh bahan-bahan nyang na bak rumoh ureuëng kaya. Maka bak watée nyan aneuk, lheueh lôn teubiet daripada rumoh, lôn teupeue gata aneuk mata ka meublek-blek aneuk. Rupanya lôn mé bak dokto, ipeugah gata darah manyang, nyoe aneuk gata jeuet keu buta. Hana péng mak, ayah teuleubeh dilée ka geuwoe." Maka bak watée nyan lôn beuet jaroe bak Allah, lôn lakée, "Ya Allah, neupeuidin mata nyoe ya Allah, lôn culok bak aneuk lôn ya Allah." Maka deungon singoh deungon mata nyoe bék sampoe gata malée ngon keurabat-keurabat. Bak watée itu pun nyan rhot teungku surat bak jaroe, ya, nyan. Lheueh nyan geucok ie mata teungku, geucok surat nyan lom. Geustempel ngon ie mata trap. Hana treb keumudian, mi nyan bunoe woe bak Allah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Geuculok surat nyan sigohlom geuwoe u yup bantai. Hana treb keumudian, lé aneuk nyan teungku iwoe trok u gampông, ijak teuk bak rumoh Kak Munah. "Hai Kak Munah! Peue treuk na geukeubah lé mak lôn? Nyan tanoh blang ai pat hana, tanoh nyan ka geuwakaf. Man lampôh neuheun jéh, nyan neuheun nyan ka geuwakaf keu meuseujid. Man tanoh ai pat ka geujok keu balée beuet. Man hana keubah sapeue, hom kawoe u rumoh keudeh." Ka beungéh Kak Mah uroe nyan. Alah hana geutroe. Ka kheueh dikala bak watée nyan, ibeudôh aneuk muda nyan teungku, itrom pintoe rumoh Kak Mah patah dua. Iwoe teuk keudeh u rumoh, trok keudeh u rumoh. Ubena bajée mak mandum lamari, itiek u luwa itot hai mak. Beungéh that-that keu bajée. Pruah, ipeudeh apui, ui poto yah hai, kok lagak poto yah. Icok poto nyan ikeubah cukôp lagak. Dudoe na ikalon poto mak lagée Ibu Pertiwi teungku sampôh keunong ôk bulat. Icok poto nyan ilawa bak tembok, pruah, icah keumah. Nyoe gara-gara nyoe seumalée lôn, nyoe gara-gara nyoe seumalée lôn, nyoe ho tamé, ilawa poto, geudubang geudubung, geudubang geudubung ipo, poto mak icah, trok keu poto nyan ban aneuk. Maka dikala bak watée nyan teungku ipareksa, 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 ban ilop u yup bantai bai kalon, nyoe pat surat nyang geukeubah. Ha, ha, ha. Seunang that-that. Pakon seunang? Bak ipike surat rumoh, padahai ka surat nyang geutuléh lé mak, bai puka teuk, bai baca. Assalamualaikum, aneuk. Lôn jak bak gata u rumoh gata, aneuk, kon kulakée breuh saboh sak, aneuk. Kon kulakée péng bak kah, aneuk, 200 ribée, tapi lôn jak bak gata, aneuk, lôn neuk kalon Engkan wajah gata aneuk rupanya kah cukup ganteng lagée ayah masa jameun kamoe beurewok. Bulée-bulée dada kana. Luar biasa. Aneuk beutaingat geutuléh rayeuk. Mata kah aneuk nyang gata pakai mata mak. Mata kah nyang gata pakai aneuk mata mak. Bak watée geudeungoe mata nyan nyang dipakai nyan mata mak. Ya Allah, rupanya mak sayang keu lôn. Rupanya mak sayang keu lôn. Rot surat nyan teungku, ri babah teungku nyoe i, idom kai tamong lam babah luar biasa. Bak watée nyan dikalon teuk i likot rumoh. Ka lagée ateueng keupila, diplueng keunan diuem ilakée meuáh bak mak, "Mak, meuáh dosa lôn mak, rupanya droeneuh mak sayang keu lôn, rupanya droeneuh mak sayang keu lôn, rupanya droeneuh mak sayang keu lôn." Bak watée nyan mukrok sigam nyan, teubab ka lheueh geukheun lé mak, "Ingat aneuk, siban nyang gata rasa uroe nyoe mak rasa sakét, meunan gata singoh akan rasa." Nyan keuh nyan, woe bak Allah, maté su'ul maté dalam su'ul khatimah. Ureuëng nyang brok-brok akai, ureuëng nyang durhaka keupada mak, watée maté singoh nyang peurtama teukunci lidah. Ingat, uroe nyoe droeneuh mantong brok-brok akai, mantong teumeunak i rumoh, dot mak, sipak peuratah, sipak aneuk buah, tom nyoe, tom jéh, meukot-kot mak i rumoh. Ingat, watée maté singoh teukunci lidah. Makanya na mak mantong tuha nyang lagée nyoe teuduek empat bak tiang nyoe lakée meuáh. Umak, mak, meuáh mak, meuáh dosa lôn mak, meuáh nyang ka hana mak jak bak kubu. Beuet Al-Quran ka lakée meuáh jak bak kubu wa. Cok bak kubu jak keudeh lakée, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Tiga takheun qul hu, 10 juh tapeutamat dua goe tabaca qul hu, 20 juh tapeutamat lhée goe tabaca qul hu, lagée tapeutamat Al-Quran sijuh. Hana galak tu. Teungku, lôn hana jeuet baca qul hu, baca Yasin. Uroe nyoe pat keuchik jak bak kubu laén. Nyan ibu-ibu nyang meses bacut lagée Kartila. Keunong tah teungku tah cék lôn peugah bunoe. Nyan lé teungku imum trok keunan. Geser-geser sana, eh, punggong. Geser sana, geser sana. Nyan tinggai, na teumpat abeuk geulanteue tinggai, keunong bahasa Indonesia. Pak keuchik sana, sana teungku imum sana. Nyan trok keunan trok bak kubu yah meudoa deungon. Allah ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Hai lagée nyan tameudoa, trok teuma. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman, Ar-Rahman. Na tuléh Ar-Rahman na. Alah neukheun, hai pokok keu kaya paraman. Maka beugét-gét hai mak nyang meutuwah watée tajak bak kubu. Ya, meudoa bak kubu ayah. Ya, trok bak kubu mak meudoa keunan-keunan keusalahan teuh. Mak, neupeumeu'ah dosa lôn mak, kareuna barokon mak. Han teumé rasa mak, memang barokon mak saboh rumoh taduek mak. Lôn i Jakarta deh mak, lôn keureuja deh mak. Tapi nyoe barô lôn woe mak, neupeumeu'ah dosa lôn mak. Tabaca Fatihah keudroe sigoe trok. Sigoe tabaca Fatihah, lheueh nyan Qul huwallahu ahad, luar biasa. Mak tanyoe teungku luar biasa dalam. Ka. Itu yang pertama yang han meurumpok dengan Nabi singoh, ureuëng yang durhaka kepada kedua orang tua. Ka, yang keulhée. Ureuëng nyang han meurumpok ngon Nabi singoh, apabila ideungoe nan Nabi Muhammad, tapi han item seubut balek. Na inoe. Nyang watée lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah." Ya woe ju. Silop labang rayeuk meuikat. Ingat keu silop. Padahai adak meutakheun, "Sallallahu wasallama." Jeuet neugoe, pakon han tem kheun teuma. Nyang keu nyan beu-o. Na Iblih sajan teuh. Peugah teuk uroe nyoe teungku, i gampông lôn teungku hana lé ureuëng jak bak beuet teungku neulet. Nampak peureuté nyoe tinggai dalam sa, dua, lhée, peuet, limong droe sagai. Hai. Beuet nyoe wajéb kon sunat. Hai, lôn tanyong sigoe teuk. Beuet nyoe wajéb peue sunat? Wajéb. Neuteupeue goe wajéb. Peue arti takrif wajéb? Bagah, ci jaweueb, jaweueb, putra tarikh wajéb. Ham. Nyan, Pak Geuchik, Teungku Imum, gurée. Hana meugeuteupeue droe geuh pih. Hai peue sit tujuan nak dijangak-jangak keunoe, nak geuteungku ganteng. Nyoe hana upo poh peuet malam upo beulah nyoe. Nyoe hana jeuet jaweueb, berarti nyoe neutreun neujak woe, berarti kutreun lôn kucok kumat peujaroe kupeuduek inoe. Ilôn hék kujak dari kota Jakarta, kujak ai pak, kubeudôh keunoe, droeneuh beudôh, trép keunoe cok tah jak woe trép keunoe. Nyoe kucok meunan treun eu berarti pangsit ni bidin beuh. Ha, bidin ateueh sama treun woe kucok nyoe keunoe, nyoe keunoe kupeuék inoe, inoe kuyue duek inoe. Hai taeu di nyoe asai ka bak dakwah hana lé ureueng jak uroe nyoe. Pak sit bak diskotik, kok jai pai lé lagèe nyoe seumawe. Nyan trok mak-mak goyang. Nyan cukôp ramé ureueng, cit kalon aneuk muda. Nyan lagèe nyan teungku bak konsol, beuteh galak ai. Nyoe bak beuet hana ureueng. Pasti ureueng teungku bak konser. Bak konser. Bak beuet tinggai teungku imum. Tom beungèh-beungèh keudeh malam nyoe. Ka. Beuet nyoe hai mak wajéb kon sunat. Ingat. Nyoe apabila neuwoe bak Allah, tanyoe lakoe tawoe bak Allah apabila takeubah aneuk nyoe ubena hai. Jahil dalam ilmu agama. Tanyoe ayah tawoe bak Allah, jahil peurumoh dalam ilmu agama, nyoe geuteupeue yah nyan singoh hana rupiah lé malaikat. Hai mak, malam nyoe tawoe ayah, malam nyoe tawoe bak Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Peurumoh jahil dalam ilmu agama, aneuk jahil dalam ilmu agama, nyan geuseupôt yah nyan hana rupiah. Hai, malam phon ureueng inong iteubiet het na doa. Nan teupeue doa? Ah, ka, lakoe. Ah, kiban doa keu peurumoh teuh malam phon iteubiet het. Bèk na sangat nyang geutakat lé malaikat deungon lam kubu dia lumpoh hai teuh. Malam nyoe neupeuglah aju. Ah, kiban doa, kiban doa, malam phon peurumoh iteubiet. Ka keuh iteubiet ju warna mirah-mirah ju. Mak, alhamdulillah, luar biasa gurèe ka jeuet. Ka, keudeh com balè jih. Malam phon doa iteubiet het na doa, mak. Kiban doa iteubiet het. Ah, satu, dua, tiga. Dukun, sigoe lôn kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Soe nyang tem baca doa nyoe malam phon iteubiet het tanyoe ureueng inong, leupas geutanyoe singoh bak tutoe siratal mustaqim. Dan Allah akan geupeuamphon desya geutanyoe, dan geutanyoe akan geupeutamong syeuruga oleh Allah apabila dalam seulama het geutanyoe tatem baca doa nyoe, zikir nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli zambin. Lanjut. Cikun. Hai, com balè lé. Satu, dua, tiga. Bismillah. Beurayeuk. Alhamdulillah ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli zambin. Cara ngene manyak ago. Ka keudeh kuampon ureueng inong blah noe. 1-0 talu. Ka, ci keunoe. Doa malam phon iteubiet het bèk rugoe neujak dakwah malam nyoe. Ka, ci kheun. Alhamdulillah ala kulli halin. Lanjut. Astaghfirullah min kulli zambin. Maka watèe neujak bak dakwah neubèe buku, neubèe pensil, neutuléh, neuwoe na phai. Trok rumoh nyan neutuléh dipèk inoe hai, dipèk inoe hai. Doa pertama malam phon iteubiet het. Alhamdulillah ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli zambin. Lanjut, abang ci kheun droeneuh, bang. Hai bèk tanyong bak kèe, kèe kulhuwallah kèe jeuet keu buah. Ka manoe laju buah. Ka jeuet mak, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Soe nyang jeuet kubi péng 50 ribèe. Oh, sidroe ureueng inong. Ha, nyoe kon mayang. Ha, 50 ribèe. Soe beurani, soe beurani ék cikheun doa malam phon iteubiet hét keunoe, nyoe lôn jok péng 50 ribèe. Sagoe jih, ci. Hana payah ureueng agam, ureueng inong lé. Ah, ureueng inong ureueng agam pih jeuet, ci, peugah-peugah. Ah, ci jak keunoe peugah-peugah aju, bang. Hana. 50 ribèe. Doa malam phon iteubiet hét, soe beurani malam nyoe. Nyoe apabila ureueng gampông nyoe neuteujeuet ék malam nyoe di ateueh panggong, luar biasa. Soe jeuet luwa pageue, luwa pageue, ci ék keunoe beugai, 50 ribèe, 50 bak bawah. Ha, ci ék. Bagah cupat. Ka, lôn bileueng 'oh lhèe blaih noe, lôn bileueng 'oh lhèe blaih noe, nyoe hana get up. Satu. Dua. Bagah, bagah, bagah aju, bang. Iya. Luar biasa, Pak Geuchik mentalnya. Cepat, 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 bagah. Tuha peuet. Ék noe tuha peuet sidroe. Ék keunoe sidroe, hai, tanyoe ngon dua teuh bagah aju. Sibak agam. Tepuk tangan. Sibak agam, hai, luar biasa. Raya sibak agam. Noe, ék keunoe pagi. Inan dong. Perkenalkan. Assalamualaikum. Ilong payah menjawab. Astaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Futaimah, doa baca phon troh hét. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli zambin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jak beuet di Cot Trueng. Luar biasa. Tepuk tangan, hore, luar biasa. Salam, salam. Ya, luar biasa. Ya, masya Allah. Foto apa tu, Wan? Sibak. Ka, peugah jaroe. Iya. Sibak, luar biasa. Berarti hana rugoe malam nyoe lôn trok keunoe, berarti sidroe mantong ka muphom lôn ka glah ngon Allah Subhanahu wa Taala singoh. Hana payah le-le that. Droen jangak aju inan. Mantong lakée bak Allah beumandum jeuet. Nyan maka tanyoe lakoe-lakoe peurunoe bak peurumoh. Doa malam phon iteubiet. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli zambin.